Wak masak loli. Nah, Riko wak masak gulai kurma daging kan. Jadi gulai kurma ko gulai yang tidak ada kurmanya. Tuh batu bagian nama gulai kurma antala ndak tahu lo wak sejarahnya do kan. Tumis dulu bawang merah, bawang putih, lado kutu, jahe, aku lengkue. Wak tumis sampai harum. Beko tinggal masukkan dedaunan. Sampai masak ya. Kalau nak masak lain lo aromanya kan. Ko daun-daun, daun kunyit, daun limau, daun salam, sarai. Seperti wak masak gulai. Iko nak pakai kunyit. Jadinya memang beko putih ya. Gulai daging warnanya putih gitulah kira-kira gulai kurma tuh kan. Wak tumis, kok agi ya rempah kurma ko Bali di pasar. Kok murahnya 1.000 2.000 kan, tapi memang kalau di Pekanbaru entah ada tanda agak susah lo kan. Jadi kok dibawa dari Buki, habis itu masukkan daging ko potongnya pun terserah. Nyo wak potong gadang-gadang, tapi encak lah agak ketek lah, biar capek lo masaknya kan. Wak tumis jo daging tu, wak kacui dulu daging tu kan, jo bumbu-bumbunya. Ekonya lah mangacui dan mulainya keluar ianya agak seketek kan. Baru wak tambah lo jo bahan-bahan lainnya kan. Aku wak tumis. Jadi wak memang perlu minyak, nggak bisa wak masak mode main cemplung-cemplung gulai biasa kan. Wak tumisnya dulu si daging nyo ditambah lemak-lemak pun boleh, bebas kan. Gulai kurma pun bisa untuk ayam, talu, taruang, bebas nyo kan. Ko bertambahan kantang, potongnya pun bebas. Nyo potong panjang-panjang, nyo potong agak peta kan, sesuai selera lah. Kalau seleranya nyo panjang-panjang, biarlah panjang-panjang. Iko dek dapet kantang yang gadang-gadang kan, jadi potong lah agak panjang tapi agak tipis gitu. Panjang dan agak tipis. Terakhir wak masukkan santan. Ko nyo masukkan santan jalang dulu boleh ya kan. Nyo langsung santan jalang jo santan pakai boleh ya, bebasnya. Kalau masak ko sesuai wak aja lah kan. Ko masukkan garam, jangan lupa, karena kalau ndak pakai garam tuh lain lo rasanya kan. Ko tambahan seketek rempahnya tadi itu agak kurang strong gitu aromanya, wak tambah kan. Wak aduk-aduk balik ya. Biasanya kalau di gulai kurma ko ada hijau-hijaunya, adiknya kan putih sih tuh kan. Wak tambah agak hijau-hijau ko pakai lado hijau. Masukkan lado hijau lah kan masak, baru wak masukkan lado hijau ko kan, biar ada warna-warnanya gitu. Itunya lah masak gulai ko. Jangan lupa dikoreksi rasa yo, kalau nyo pakai penyedap pakai ndak masalah, kalau ndak nyo pun ndak bah lah siap.